Kaham wansuk di kaham samung klai di kaham sokat no manai. Kaham borok na musungke kaham wansok mungno wansok sidi. Kaham kokthai rokno khnadi. Ham ya kokthai rokno tabota khnadi tabota srengdi. Borok kaham ungnani hinke ham ya wansuk mungno khibiwe kaham wansok mungno wansok sidi. Kokthai sapano sana gurike ta sadi. Kok sana ke kaham kokno sadi kaham kokno khnadi. O hayungo hamyani obab gurika kaham nisi obabang siwo. Hamya kok rokno tasa sidi khnanani seler kha. Kaham kokno se spirdi hamyano mechennani. Laibo mungsasuk samung kotor khailangnani musungke imang kotor nungnani seng sidi. Imang simin no gita tong sidi. Samung se khainani seng sidi jora tongsani. Jora pai thangke tai mungsa phano khaiman glak. O kokthai rokno sajak like redi tei channel no subscribe khayo kongke subscribe khai di video kotal kotal manan bagi.